Mga baki mo gamit na aning dumbbell. Amboton sa tawag ani basta kani na atay 12 kilos, 8 kilos o 4 kilos. Pero ang atong gamiton for tonight is 8 kilos. Atong itry ni si Ja og nindot gajud pod sa atong pamati. So kanino 8 kilos. So mao na mag-start na ta. Ang tawag ani ni Ja is dumbbell rows, pero wa man koy dumbbell good kanira gigamit nato. So nindot kaya kaadyo og maanad na ta, pwede na ta aning 12 kilos and more kilos to go, and kinahanglan jud ta maningkamot nga magpagamay kay dili lalim og masakit ta. As I said sa akong video that day is dili nato mahibaw-an ang atong life, feeling nato healthy ta karon but next day na day tay cancer, dili day ta kahimangno nga na tay cancer. So kinahanglan nato mag fit and healthy, mag kuanta og pagkaon nato, magliit ta. Galing tong ahong friend is dili jud to si Ja hilig og mga chichirya or mo inom og mga drinks, og dili pa siya mo inom og alcohol. So nagkaroon si Ja og cancer sa ijang matres. So mao ning nakahuna-huna jud ko nga kinahanglan jud ta nga maging fit ta para sa atong self, para mulungtad patas kalibutan no, kung gusto pa ta mabuhi. So for now gusto pa man nato mabuhi kay medyo bata-bata pa man ta, bat hunos ugma di na ta kabakod. So mao ning naningkamot ko, and daghan na pud kong gipamati sa akong tiil no. Every time nga magtindog ko og dugay is mamugnaw jud si Ja. Then na feel na ho katong nag-exercise na ko og sugod, inig kuan jud na ho ara jud si Jang kabugnaw sa nga tanan, mura si Jag eyes og dugay na nina si Jang gibati, murag karon na lamang gajud ko ning kamot nga magpagamay lagi, magliit og kinahanglan maging fit and healthy gajud ta para sa atong kaugalingon. Then sa karon nga murag nagsige na ko, nagsagunso na ko og exercise, murag nawa ang ijang pamugnaw sa ahong mga paa. Kani jud ahong duha ka paa puro jud ni si Ja bugnaw, naka-feel jud ko na. So sa kadugay murag agahong mga ugat nga nangaipit na siguro kay wa tay exercise, although magsigi tagbaktas sa kakanaog, pero kuwang jud si Ja. Kinahanglan jud ay ang atong mga kaugatan is mo band. So anhira ko kutob. I hope you like this video and follow for more.